Kardom, neli men Sami Monica Milikpi, pini abirta pangjang arjupon ik tha. Baida arong arat atum methang phelo nempo chojor chot lapen chongtat chotelo chot atangka JCB ponplut kilometer 4 ra meter 400 ator kaparok asai keklem along KAT News ahin penta adim aklong an kachini pameji aphan humri dunlo. Lasi ahokpet haladak keplang alam lang ik sinang. Baida lake number 9 Amreng constituency kaparlo Hamren pen pakengpet keng pen kedam atovar kilometer 26 pen 30 an bak kahelo doji. Digital India akai ahut sitame don 62 Baida ahavar arat atum ke inglit ingphat atovar loksi kachelat nang. Lohan kachojor pen danglok Ingti Manthu, Sanghan kachonam aphan Hamren an jo padap kevang ta bangso atovar pen loklo. Hamren pen tebok het pusitame mesen atovar kavedet ajoine keso ke-un-e ahut pulote pe aja apen chibuk krong nengsi aningkanvang ta Hamren an keso nangkachelang aphan kevang nang. Pen kilometer 26 kahelo number 9 Amreng constituency arlo Baida parong alonglo. Ladak ke Hamren pen pudamlo pulote kilometer 26 vet. Bonsitame ladak nangkapaleji aphan ke arnisi nangkok. Menmen chethan damlote kilometer 26 ke malom suvet. Minute 10 15 si gari pen kede un akaprek kaprek adim ke. Bonsitame ladak Baida arong ahavar atum aphan ke arnisi nini lapusonsi sang Hamren an Sanghan kachonam dam aphan ajo, penang adim along chington nangset, chington nangset lapusonsi dolo. Lapen aningkan ongdung lapen awitin kaprek prek jam a MAC alangtum dak pen pihai dunlo. MAC aphongtin ahut sitame alangtum aphan vote kachorek kehang vang ahut alangtum tovar nangji, bangso Hamren pen dak Baida kachehalat aphan lapen Votilangso pen kachehalat aphan lapen Kheroni pen kachehalat aphan ladak mesen atovar nangji pu atum lo kachopi aphong dopiklo. Bonsitame non pu arni an sita alangtum akemang chunchelang. Laso apotsi alanglitum dukdet boidet pusitame alangtum chongdat chot, chongdat chotelo chot atangka pen sitame edon 500 chirungsi don 62 arat atum pini JCB vansi asai yokje pen methang tovar si selam nangkoklo. Lasi labangso atovar alangtum petangdetji pu un-e, nelitum alangtum aphan kethek amlong ateng pulote alangtum kapetangji aphan boikhi tahai. Lasi sorkar pen prapjin pen alangtum aphan rapdun lapen alangtum akemang ason Karbi Anglong Autonomous Council pen ta pechun pidun pu asonte alanglitum aphan thedung akerap doji. Athe ladak chotiki chophejo adim mate ho-or mesen, laso apotsi ladak alangtum pen chojor cholang avarsai jongsi do pulote alangtum dak kelong ason dopik. Bonsitame non ke tovar memedet pen apot bepari atum ta dak vangvedetlo, alanglitum ta kanghor pen lok ke Hamren an ta chopon un-edetlo. Ove ko-an pen lone Baida ahavar ta tovar nangji pu sorkar aphan chohang dunverlo. Sitame 2019 Vosik niphai 8 arni an ke nangrap abang avelang pusi Baida arong arat pen than. Phiphu arni pen tovar kachehelat akele sungthu onglo pura pining abang ke don 62 arat chingvai pamong long pamesi idon sika 500 chirung pen JCB ponplut si kedamtang Aru niphai 24 arni pen tovar kaselam pangcheng ponlo. Non an kilometer 2 bak ke tang pamelo. La idon sika 500 kachirung pen tovar kacheselam ke nelitum aphan kejoi ke asai kali pusi hadak arat atum pen than. Itum inut anut akethe, akethe atum aphan ta chiningri bom, chiningri bom ta inut a MDC ta tovar nangrappo pupo, nangrapri. Vote jauye ko bang, non vote nangpahai te, vote nangpahai non, nangpahaidet pulote, tovar bang itum nangrapvekpo pupo, vote jokpo pahaidet pulote nangrapvedet ti. Ha inut ta pokthai no pokthak lasi. Komat lo nangchechak ke laso pokthak ke? Nangchechak bang ke aphrang Yor Milik ta nangchaklo. Yor Milik ta nangchaklo. Adunthu ke? Nangpahai non pulo ma nangpahai, pahaidet pen bang tovar nanghuthi. Lapen ke non lasi Yor Milik det bang ke la English baidung tipi ta pokthak bomlo. Lata vote nangpahai non, vote haidet pulote dak Baida angling thor ke ali ke nanghutpo pusi nangchaklo. Ta vote pahailo. Anke ningkan 5 detlo, pen ke ningkan vote haidet pen ningkan 1 ta tovar yom bomlo. Tovar ante ho, baidu, nangrap mangrapre pu. Tovar bang ke nangrap ita der chelang ho pu bang. Anke ha nangrem hoplo anke longdetlo. Nangre natrang pi pha abang ta vote hai ni hu, vote hai te tovar ke longpo pu. Hai hai lo ta amat tovar bang nangrapre lang. Lasi itum siksak ong man itum rong asor si kachirung. Rong asor si itum idon 500 kechenglok, non 500 nami kor itum ya ta chengplo nang. Chengplo na, ante bang kethe tong rai ne man netum rong asor bang netum non tovar hui cheng bang ke non netum don 500 pho si netum chiru dak Baida ke. Baida netum center bang ke sung-ong apotsi netum dak Kalicherap Tisso arong pen netum center isi chenglo. Don 50 ra 2 arat netum ke ingdon 500. To itum inut akethe rangrap re, inut kethe rangrap re, laso apotsi netum poisa chirung lasi. Pini arni ke netum dak tovar ahut chenglo. VCD dak chibi tanglo, tovar ahut chenglo si. Apar kethe atum nangrap ingrap re ta kethe atum aphan mo chori thupo. Alangtum ta mo nangrap imni ta nangrap, inut nangrap pongrap re, inut nangrap pongrap re apotsi netum ke kapoisa chirung si non pini arni ke kehut ilun tum ke ahok lo dak. Bang ke netum idon pen 500 bang ke netum ke nimpo phelo lapen ke anong ani chongdat jat pensi netum ke chirung ilo lagi. Ahokvek lo netum ke. Nane pen laso poisa ke longle netum claim ili. Along apek poisa ke along apek pen netum longle. Netum ke nimpo phelo pen. Nimpo phelo ave atum poisa hedi. Bang along chorangpo chorongpo laso si netum ke non ke chirung. Lagi. Inut a-CEM, EM atum aphan sitame vote pi pen anuttin aphan ta pahaipo, pahainak, pahainaklo. Anke pining lethot ta hala Rina Terangpi abang tu April ra chiklo la vote nanglele aphrang, election nanglele aphrang abang ta Baida meeting nangdolo. Ladak ta alangli methang si nangchechak kanglo. Je la election detlo pote nelitum nohok pen seta tangka ripon, nelitum nangrappo, nanglitum abang ke rong pen ke tangka ke chirung nangnelo pulo. Seta alanglitum chirung nangnelo pusita alangli chechak kang abang ke la election jutdet, vote jokdetlo, mate vote counting detlo pote nangrappo, laso te vangthepo pu ke non an abang ta thang khobor ta ave. Tangka pen kaprek along pen abang ke itum vangtelo. Lasi laso tovar kehut along komatne akethe kere sitame ali nangkacho-en longledetji aphan abang ke laso abang si netum bor. Baida lake Kiling alongri isi kaparlo. Bangso ahavar nonpu arni ta nampi namdur ingchok longlang. Cho-e chosom aphan longle aho-or dopik. Kachinidun ateng ke Baida ahavar arat atum nempo katiki penang an chihung. Laso ajok ningkreng apor lote Hamren ahithi along Baida arat atum ongdung anempo kejor theklong. Anparta chek inghin ke adontin ahumtin sitame pangchokling si do. Lasi mesen atovar jongsi kelelo pulote bangso ahavar arat atum sai katiki pen ta penang an kachingthur kedoji si thekdamlong. Baida arong kapaleji aphan Hamren pen kilometer 26 sose kahelo keng pen kedam atovar so kanglit kangther, inglit ingphat, chitim tuhop, ke-ong thu kechethan jokplotlo. Bonsitame ingti manthu aphan ke Hamren an vangve jokje det ajoine barla chala arni arve chorsi lun sita vang nangkok, dam nangkok. Alanglitum Amreng pen kapahaidun tang a-MAC atum aphan anta tovar nangji puke hangdunpetlo. Sitame nonpu arni anta vote kerek dam ahut kachechak tekang pen anpar ke thangnat angthek ta chetheklong vangve pusi chinidun. Lasi dukdet boidet sitame aning cherot khut pensi alanglitum kilometer 4 ra meter 400 ajak keding atovar kacheselam angthek thekdamlong. Ha, mantu an pen ne, neli phi neli phu arni pen. Ta sorkar do ke do he, sitame bang ta koson ne, tong ne, matha pen ne, Karbi Anglong adang thebi aphan kelang nangji adim do-o, ajoine pen lo, lasi netum along non anta, Longkam Longhat, hithi bora, ma don rap ahem, kachidam kachivang, tovar kave, habit inglong, lapen ingphat, ke-ong, aju, netum kedam nang. Lasi sorkar aphan chiki bom sitame sorkar atum ta nangrapre, puke pupe nangrap ke nangrapji pusi kaita. Avo-itin election nangle mate avo-itin MDC mate MLA, MP kethur sita nangpu nangpu bomlo, ma tong ikthe bang ta. Sim, lasi nelitum rat pen chingvai linsi arong asar mate sar muchot atum pen mate rong ove kimi atum pen chingvai linsi pu kalilo, rat atum sung-onglo lasi. Chirung chirek mine itum philu nimpu anam do-an pen seta piju piju pen chirung bom chirung bom ra methang amat tovar ajam kapithi aphan le chingvai rong nang, chirung rong nang pusi rat pen chingvai ma chikroi chilo. Lasi non phut bomlo mate tovar ta vang bomlo, pleng plechot. Ha sorkar nangrap atovar pen thunlok ha. Nelitum ninghang adim an kilometer 6 ra meter 400 an do. Si non kilometer 2 bak pleng kai kai lo bihut. Lasi itum poisa ta chirung bom pi bomlo. Lasi non kevangji sorkar atum ta nanghutpo pusi pu pu he. Si non itum ahut ta ajam pithe u thekthe. Ke asap dam joi muchotji mene pu aphan lapen keche akharlong thengpi pine akesung dolang, laso angbong ako sorkar ta nangrapdun thu lote joi muchotpo pusi nelitum rat pen chekroi si non hutbomlo. Nanglitum aphan churulo, la-an sose nanglitum ta, nanglitum keklem kedam, tikup kepinji aphan nangtum aphan ta arnam angno nangtum aphan ahirjume nanghangpilo lapen nelitum aphan same laso nelitum baida along ukol atovar kave pen ajoine nelitum kesung abangke tovar isilo lapen ke nelitum ke sudet medet same keponpo medical Hamren lapen keponpo nelitum Kheroni, laso angbong same ahok hak abangke nelitum ke chetheklong abangke methang methang masi nelitum chechinilo, PUA pen ponbom amat tovar beng thilot lahai ta nelitum dolo lapen halapu lapen pen chepon-ikthe pen amat hem arlo thi dan pu abang ta nelitum ke apak masi hisap nedetlo. Lasi laso kangchir pen, laso kesung pen ajoine si nelitum ta chirungdet nangkumari mo baido mate political, BJP sorkar atum nangrapji seta mo nangkerap thunang lapen ladet le tovar kalilang pu anta nelitum chingvailo. Lasi jongsi laso tovar abang non nelitum chirungbomlo lapen non BJP sorkar mate baido Sangpi Rina Terangpi same nangrapji ajakong alangli nangchipidun ingtung pulote nelitum kamatha abangke non penap penap dik pensa alangli nangrapdunji aphan avarsai alangliphan ta chiningrilo. Karbi Anglong Autonomous Council ke Tuliram Ronghang aphan same neli ahin pen puji abangke alangliphan nelitum kesung keboi pen baida Upilangso lapen labang rong nerkep do laso area mate Upilangso PS aphan kesung alangliphan pachiniji aphan abangke nelitum pining kedamtang atarik abang neli chinidetlo, Upilangso along vanlo. Lapen haladak abang nelitum kipidun, CM sir aphan pidunlo nelitum, medical nangji pulo lapen ke tovar nangji pulo lapen hala non Khanduli pen vangbom atovar abangke Upilangso chirung chirek pen same nanglelo, pen non abangke plaster thai nangji pu ansi nelitum pidunlo lapen hala sir abang halaso kachechak ateng abangke la nangtum lu nangkipidun an lapen nangtum ning hang an abangke nangpichun lapji pusi alangli chak tekang lo masi alangliphan laso tovar si nelitum cholangdinglo. Lasi non pini penap alangliphan, CM sir aphan same neli ahin pen neli men Darsing Tisso, dak neli Tisso rong kangbura lo, neli ahin pen same EM sir lapen baido aphan chiningri thuji abangke alanglitum kechak tekang ateng non election pardet pen pangsamri abangke nelitum ning hanghelo lapen alanglitum kapichun daphrangji aphansi CM sir Tuliram Ronghang aphan same chiningrilo lapen ke baido aphan ta neli ahin pen ta chiningrilo, non penap nadik pen same alanglitum ansose dak baida lapen Upilangso havar nangkerap thekji aphan abang neli ahin pen chiningrilo. Inut ke thedang rap pangrap re, inut ke thedang rap pangrap re. Apa itum pahelo itum rong mele itum chirung na. Amat rong pen chirung nang jongsi mo la itum chirung pen hulo pote la kethe atum abang ta nangrapji ma ramde ma. Pahelo nelitum abang matha le. Jongsi ramde pote itum pu chirung bom chirung bom nang lasi mo pleng thol pote mo la man ma la kethe atum abang pote puang ni lagi. Lasonsi chingvai rong lo. Pidi jut ong lo nangrap de apotlo. Kalang lo. Ya lasi non nelitum cheng cheng bin lo. Chirung nang dam ha. Amat neli helo finance lo. Neli si finance lo. Paisa ke rim abang. Kere ta nangle rim pahelo ya. Neli abang chechak kholo. Jongsi itum rim abang ri paisa tangka rim abang ri pote ne rimpo. Amat la ne chelong jon kri si ni do. Jor ne ne paisa chida te. Chechak kholo. Pini abirta pangjang abangke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.